Assim, seja bem-vindo a mais uma Conversa na Cidade. Hoje eu tenho um prazer enorme de receber ali Eli Brito, ele que está na preparativos de álbum, que já está na... Já sabe quanto por cento que está, mas ele que também vai falar no quanto por cento que esse álbum tem na forno, ele que também vai falar um bocadinho de álbum, de faixa que já sei, que faz parte do álbum também, Real Nigga, que já está disponível na YouTube, também disponível ali na TV Cidade. Eli Brito, é um prazer imenso ter ali. Sou de Seja bom, mano. bem-vindo. Como que está? Já faz alguns anos, né? Nos cantamos. 2, 3 por aí. Só nós. Último vez que Entrevista, eu vi ali. último foi na rádio mesmo, que assim. Já faz mais do que 2, então foi quando Ressurreição saiu no seu papel de 2019. Uau! 2019, way back. Negócio não um traço, um outro Imagina. traço. Longo Way back, mesmo. sim. Motivo um paragem, era necessária essa paragem ali? Ou contar um bocadinho, o que é que acontece? Bom, em si, paragem para já era necessário, sim. Não teve... Depois de que saiu a segunda mixtape Bom Dia Cabo Verde, em 2012, entra mais um single só e fazia uma paragem longa, um certo papel de 2013 até 2019, que foi quando a Ressurreição saiu. Só que depois daquele, Ressurreição foi o primeiro single de álbum, naquele meio tempo bem aconteceu muita coisa, dinâmicas de vida, já não sabemos, que até, que até para estar tão linear. Depois da Ressurreição, entra grande, isso um certo papel de 3, 4 anos atrás, e logo na janeiro diante, no que lá entra duas músicas, entra grande, entra Flor de Lis, na janeiro entra confirmação que saiu só áudio, mas logo depois minha pai morre, então tive que fazer mais uma paragem, bem acaba para tra vídeo de confirmação na ano seguinte, em certo papel de coisa de 3 anos atrás. 3 anos atrás. Assim, já depois aquele bata 3 singles, mas regularmente tem que no Benfica na Real Nigga, que saiu de abril último. Exatamente, último. Recentemente 1 de abril. Sim, mas já foi um álbum que se pensei, na quanto por cento que já sei esse álbum ali? Believer. Não está à volta de 80%, 80 não, 70, 70. não pulo 70, não pulo 70. O trabalho já está encaminhado, nesse momento só faltam grava 3, 4 músicas, 4 músicas mais precisamente. 4 músicas, só falta um instrumental só para feature. Basicamente é isso, já próxima semana não tem entra estúdio, não tá, não tá põe mais um faixa lá. Pode ser tá saindo início de julho e pode ser agosto, não tinha previsto o álbum para julho, mas agosto como é festa de município na minha zona, minha freguesia, São Lourenço dos Órgãos, já está tudo convidado 10 de agosto já agora. Então creio que assim tá aproxima, assim tá aproxima o lançamento de álbum para aquela época, como forma de liga um coisa com aquele outro, sobretudo sendo de órgãos. Exatamente, e lançando um álbum, tendo um paragem e estando num novo era que está a lançar o álbum pouco, é um bastante ousadia e atrevimento de parte dele, Brito. É. E it's like, para mori, no tem estado, no tá, no tá tra mais singles, porque o público em si tem estado a consumir mais single, mas álbum é aquele conceito, você toda. Às vezes não tá ouvir um single isoladamente e você fica com aquela percepção, yeah, é boa música, ou mais ou menos, ou pessoas da funk curte, mas você tá entende aquele contexto, modo que aquela música está enquadrado dentro do todo. Então, o álbum ele é que tá fazendo aquela diferença de toque boa, naquele álbum ali, especificamente, tem músicas que só você também entende música quando boa aquela outra música. Também entende Muito competente que aquele afinal, outro tempo. exatamente, e também complementa naquele outro. Então, a música te remeteu àquele outro porque é histórias que tudo tá fazendo parte de companheiro. Então, é aquela que é sobretudo essência. Álbum Believer, se me bufla, basicamente também acaba para retrata tudo aquele tempo ali, tudo aquele luta interno que tem com o boca, o sistema, se me fala, gosta de uma era totalmente diferente, mas continua a acreditar, continua a ser aquele same que é o da LB. Então é um bocadinho naquela ótica lá. E depois as pessoas também entendem que até nome de álbum, Believer, e tem muito mais mensagem do que simplesmente Believer por detrás. Mas aquela não tá esperando para tocar álbum. Isso. E no só fala 13 faixas musical no álbum. 13 faixas, sim. Ah, tive que descartar alguns, tive que depois muda algum, recorda também, volta a passar, volta... Conta-nu un bokadinhu. Inda ti inda N sta nakela si N ta ben mete más un faixa pa fitxa 14 ou nau. Porque senpri ten isu, ten ten múzikas ki bu ka kre bu ka ta kre dexa di fora, porque as vezes es ta kore, aí está kel kiston di kontestu ki N fala kel ora, es ta kore risku di ka ben inkuadra nun otu trabadju. Nton bu ta bu ta fla nau, el e ta faze parti di kel siklu li, nton N ten ki ta mete-l. I ten un otu ki é kel ki inda N sta si sin o si nau, ki el é é kel é kel faixa di kebra entri un siklu ku kel otu, purki Believer ta ben fitxa un siklu di kel Eli Brito ki pesoas konxe pa un Eli Brito ki kenha ki ta konvive ku Eliseu más di pertu na verdadi konxe kel otu Eli Brito ki é un Eli Brito más voltadu pa múzikas tradisional, fuzão, más voltadu pa múzikas tokadu. Ta kontinua kel isensia di lirisismu, ta kontinua kel foku na na kel rap real di raiz di meu, nha boom bap, ka si? Ma más pa endojenizason, más pa múzika kabuverdiana, más musturadu, más pa múzikas tokadu. Nton, kel-li seria kel siklu siginti. Nton, N tinha ki ta fitxaba kel-li. I kel múzika ki ki N fla-u é kel múzika di tranzison. El pode ka entra na álbun li i sai komu single di prósimu álbun, ô el pode entra komu últimu últimu son di di álbun. Inda N sta na kela. Di li pa la nu ta Nu ba ta nu ta step djobe by modi ki step. konfigurason ta fika. I em termos de participação de de otus maltas de zona e não só também, bu tive ta faze convite, ka aceita ou ou sta na stand by? Conta-nu um bocadinho de participação. Sabendo que Eli Brito é pouco de participação também. E it's like, no ki toka álbum, nes kazu é un álbum txeu íntimu, nton konpozisons é tudu di meu. Ten ten sin pesoas na kolaborasons na álbum, ki é pesoas ki ki faze faze koru, N pode fla si pode fla si? Sin. Ma ainda sin é koru skritu pa mi. Nton é pesoas ki N konvida trabadja nha múzika ku mi purki pur ses forma di ser, proximidadi ku mi i ses tinbri N ta entende ma ta ta enkuadra na determinadu múzika. N ta fla ok, N ta konvida fulanu di tal pa kel múzika li i N ten tidu respostas puzitivus di pesoas ki N konvida. Nu ka ta ba ten la pesoas ku nomi, N pode fla si. Pamodi N ka sa ta reklama, N ka sa ta alfineti, N sa ta alfineta, N sa ta fala so. I dja tevi un tenpu undi nos artistas nu era más solidáriu ku kunpanheru. Nton ultimamenti, tipu, toki bu txiga na algen pa bu pidi kolaborason, algen ta atxa ki é padás di fama ki bu sa ta pidi. Pesoas ta ta bai más pa kel ladu kumersial, ok, N sa ta ba pui nha vós, N sa ta ba pui nha imajen, nton kantu ki N sa ta ganha ku isu? I ami ka ta kridita na múzika pa kel ladu la. Pamodi ami N ta prifiri faze arti, N ta faze, N ta faze-l di manera ki N ta kridita. É un produtu komersial, bon, kel-la ken ki ta bende, N sta fla nes kazu ken ki ta bende múzika, kenha ki ta kuida di kel parti du kumérsiu, pa ka pensadu bende na kel otu sentidu, ken ki ta kuida di kel parti du kumérsiu, si kalhar a el e ta ba responsabiliza pa kel parti la. Mi nha nha konpromisu é ku é ku kriason, é ku é ku kriason. Nton ultimamenti. Purki N odja ki tevi algun apartamentu di pesoas di kel Eli Brito ki fika más kaladu, ki fika más retraídu, ki fika ménus na mídia. Isu mexe ku bu karera? I. Standu más kaladu, más afastadu? I ma N pode fla si, dja N foi más midiátiku, ka si Eli Brito dja stevi na ribalta, si nu kre txoma si. I ten pesoas ki ta odja so kila. ki ta ki ta foka so na nakilu ki ki más sa ta vizualizadu ki ki más sa ta viraliza nu pode fla si i nau na na isensia i ami N ta prifiri N ta prifiri foka nakilu ki é nha isensia ki é nha trabadju di di kriason di fundu traze traze temas ki ta kontinua pertinenti i N ta prifiri trabadja ku pesoas ki ten kel mesmu vizon la pesoas ki ta kridita na nha arti indipendentimenti di kualker koiza. Nton, nota sin, nota pesoas ta afasta di Elizeu, purki Elizeu dja ka é kel Eli Brito ki di otrora, ka si? Nton, N rezolvi da kada kenha se spasu i ami N toma nha spasu. Talvez é bon tanbe, fitxa un sirkulu sima Maria fla. I nos tudu nu ta meste tenpu i spasu pa nos. E as ves é na kes mumentu la ki bu ta sabe kenha ku kenha ki realmenti bu pode konta. Nton, ten sirbidu komu aprendizadu. Si ki leva-l. E no, ainda falando desse, desse Believer, de, de, desse álbum que já está na 70%, no pode falar, se mas já vou falar, nesse álbum eu não tenho sabendo. Aquele ki nu konxe kel ki é bu matriz, ki é bu hip hop, boom bap, sima dja bu fla. Nu ta ben tanbe un kontemporânius tanbe, kuazi tudu kontemporâniu. Purki sima N fla é álbum pa fitxa pa fitxa un siklu. I sima N fla ken ki konxe Eliseu sabe ki Eliseu gosta di instrumentus, kordas sobritudu. Nton pur isu ki N faze kiston di traze múzikas más más tokadu, más más fundidu un bokadinhu dja ku tradisional, ki dja e ta faze un bokadinhu di xamariz pa akilu ki pode ben ser albun siginti. Izatamenti. Si bu pergunta-m, N ta fla-u ki múzikas pa albun siginti dja sta tudu skodjedu tanbe. I purki Believer? Olha, e e e N dura ta skodje ta tenta skodje titulu, N troka titulu uns dos bes, ti ki na fin N ben atxa Believer, ka podia tinha nada más sinplis, má i ki ta flaba tudu. Purki Believer purki N ta kridita, N ta kridita na N ta kridita na kilu ki N ta skrebe, N ta kridita na akilu ki N ta tenta transmiti. I N ta kridita ma N ka sa ta faze-l di fórma eradu, apezar di pesoas, ten monti algen, mitu pur izénplu, mi ta sta so na garra di fé li, posa bo osu faze bo un afro, go bo ta da ta rebentaba. Ma é tudu kel kuza di nos tudu nu konxe kal ki é lójika di merkadu ki mitu ta odja ka si, i el ten si razon, tantu ki sa ta prova la. Entritantu ami N ta. N ta kridita nha nha múzika é más pa xinta i obi. Pa mi ka ta ka ta txiga so so faze un múzika pa bu obi pa bu kurti vibe dja sta dja sta pa ka dexau ku nada pa bu pensa nel dipôs ka dexau ku nada ta mastiga. Nton é é un bokadinhu disu. É é kel u akriditar ma ainda asin di kel manera li ma mi mi é kapaz di di faze di faze alguma mudansa. Porque é kel ki N ta tenta faze. Como é ki sta ser feedback di pessoas ki dja obi novu música Real Nigga ki dja sta disponível? Ten ten sidu bastante puzitivu. Real Nigga é un música ki pa kenha ki sta más kustumadu ku el pa kel otu ladu pode atxa-l fora di kurva, má pa kenha ki ki obi Flor de Lis e pode e ta fla ka sta mutu lonji disu. Nton e. Feedback ten sidu ten sidu bastante puzitivu. Real Nigga e ta aprosima más di kel públiku más más jóven, bu pode fla si, pa kenha ki kizer djobe-l pa ladu romántiku. Má pa nos ki é más maduru, e ta toka-nu más pa kel otu ladu más profundu. É é un múzika ki bu pode bu pode djobe-l di di dôs fórma, bu pode atxa-l komu komu sendu un diklarason di un pesoa pa se pesoa amadu, ma bu pode perfeitamenti entende-l komu diklarason di un fidju pa un mãe, pa un mãe negra. Bu pode perfeitamenti, sima N fla, el é un ode pa tudu, pa tudu, pa tudu mudjer negra. É un múzika ki ta, ki ta sirbi komu múzika ki ta mostra forsa, ki ta mostra puder, ki ta mostra xarmi di mudjer negra. Nton bu pode, bu pode xinti-l di forma ki el toka-u. Kada ken ta tra se difinison, Izata, izatamenti. I mo ki foi prosesu kriativu di videoclip, di, di áudiu? Leba alguns tempus pa. N tinha. Ok, dipôs di dipôs di faze orkestrason di múzika, N sa ta imajinaba el na un akústiku vós i gitara i ku un kavakinhu na fin. Nton kandu nu bai la na la na Lel Máriu pa pa gravason, N bai mostra-l ideia di múzika, mete gitara, N fla ok, N ta faze un bazi sô pa pa kunpanha, pa nu ka perde ténpu, pa sirbi kuazi di metrônomu. Ya, nu faze un bazi si básiku, nu pui, nu toka gitara, dipôs meti vós. Ah, foi gitara tokadu la? Mi ki toka mesmu, sin. Ah. E dipôs mi ki toka gitara, mi ki toka kavakinhu. E ya, nu ben meti kel kavakinhu na fin, dja nu meti letra. E Lilmar kurti, kurti son. Vabula sta la kel dia tanbe, nton foi kel mesma koza, nu kurti kel vibe. Nu sa ta pensaba na algu más básiku, má Lil fla, Yow, kel kuza li ta da pa, ta da pa brinka sabi. Fla, Lil, produson é di bo. Faze kel ki bu kre ku el. Nton, e kaba pa da kel forma final a beat, ki kaba pa fika pa fika bastanti interesanti. E fika suavi ku kel ku kel viola trankuilu si, dipos na fin kel kavakinhu, sima broda ta fla, da molga. Nha, purki objetivu era era sobretudu isu, era era un musika pa pa apresia mesmu. Izatamenti. I videoclip. N trabadja ku Next Level Studio, Manique Ismael, ki so por akazu el é di zona tanbe, el é di Órgãos. Nton senpri dja N flaba el nu tinha ki ta fazeba un un vídiu pa pa nha álbun purki dja nu tinha trabadjadu antis na na trabadjus anterioris di meu. Nton nu sosializa ideia ku kunpanheru. Bazikamenti mi ki skrebe script, mas el ki diriji el ki diriji vídiu en funson di akilu ki N tinha prekonizadu. E kaba pa da pa da forma final e kaba pa pa ser o ki. E foi aquilo que você esperava ou você esperava mais? Em termos de feedback de pessoas e. Isso ta ta remetendo a kuzê? Nos tudu nu sabe algoritmo mo ki ta funciona ka si? Nton música ka bai ka teve kel alcance ki ki N podia sa ta speraba, o ki é normal, N ka N ka monetiza pa pa promoson nen nada. Nton tudu akilu ki teve foi si foi si andânsia, mo ki N pode fla, orgániku, ka si? Exatamente, palavra sérta. Nton é é bai é bai dretu, não mo ki ta fla YouTube pode ka bai txeu, ma redes sosiais Espetáculo, nton feedback positivo, visualizasons na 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 kualker un di kes redes sosiais supera i di lonji visualizasons di vídeos anteriores, supera i di lonji visualizasons di YouTube, nton ker dizer ki ainda asin e tevi kel alkansi. E e podi ka traduzi na na YouTube, ma la na redes sosiais sta. Nton N ta N ta odja-l komu objetivu kunpridu. I toki nu parti di prinsipiu ki ainda nu sta na kel primeru fazi, purki toki albun sai, nton bu ta ben faze tudu kel dinamika a volta du pakoti du albun, nton N ta akredita ki ki ta konsigi kunpri kunpri ku si objetivu sin. Nton odja txeu akredita nes. Asin, no, ten ki akredita, purki si ka for, Exatamente. si ka fosi pur pa akredita nu nu ka staba li pa ja. Di konkretu nu ten muita pouka koiza, é é un mundu bastanti subjetivu, é un merkadu meiu agresivu, N pode fla si. Há ki akreditar, porque senão nu ka nu ka tinha ki sa ta fazeba. Kel agresivu na ki sentidu ki nu sta fla? Não, nu sta fla nu ten kada bes más más i midjoris artistas, nu ten más i midjor kualidadi, formas di divulgason é é más diversu. Ultimamenti nu ten stadu nu ta divulga músikas más ku pulémika porque dja dja nu txiga konkluzon ki é kel-la ki ta txoma más atenson. Nton é agresivu. Yeah, i kada kenha ta ta faze di forma ki ki midjor ta adikua ku akilu ki é se forma di trabadja, se forma di odja koizas i ku kal ki é objetivu ki ke ten tanbe. Nton, sta trankuilu pa pa nos tudu. Ami, ami N ta kridita más na subtileza, N ta kridita ki ainda ki N konsigi un algen oji, manhan más un, ki ainda asin ki sa ta bai divagar i senpri. Ami inda tinda N ta kridita nos degraus da eskada. Acho ki é kila. É por isso já que álbum também txoma de certeza kila. E Elibrito, quase na redes finais da nossa conversa, okay. Bastante grande, tinha uns tempos um bocadinho para ali. Justo. Mas hoje você ali conosco para falar um bocadinho de aquilo que está para bem. E próximo single também sai quando? Desse álbum? Próximo single é Princesa de Atlântico e também sai a volta de comemoração de Dia de Independência Nacional, já a volta de 5 de julho. Para ter um gosto diferente também, né? Claro que sim. Na verdade, é uma música que devia sair na 5 de julho do ano passado. Comemoração de 50 anos de independência de Cabo Verde. A música já está escrita já faz alguns anos. E instrumental já está feito também. VFX Beat fica. Mas, e por alguma coisa é que acaba para sair na época. Foi tranquilo. Tá que chega, tá que chega momento certo é tá, é tá sair. E com o álbum inteiro tem sido um bocadinho disso. N skrebe, na momento ki N disidi fitxa álbum, N ka, N ka skrebe más di ki 3, 4 múzika pa fitxa álbum. Porque na verdadi é trabadjus ki N ten stadu N ta faze, N ta, N ta guarda, N ta faze, N ta guarda. Tó ki txiga momentu sértu, tó ki N tene kondisons reunidu, N ta bai stúdiu, N ta mete. E ten sidu asi, porque é konplikadu tó ki Tá ki abo é totalmenti un artista totalmenti independenti, nton tudu bus trabadjus, seja áudio, seja vídeo, é totalmenti riba di bu bolsu i toki bu ben tenta konsilia ku dispezas familiaris, ku bu vida pesoal é muitu konplikadu. I infilismenti nu ka modi nos promotoris nu ka mutu gosta di promove artista sen nomi. Nu sta xintadu ta spera pa algen faze algu ki parse pa dipôs pa nu bai. Ningen ka tene ténpu di ba tenta dilapida diamanti. Nu krê diamanti dilapidadu la pa nu bai. Ah, trankuilu. E diz o ali diz ka. Step by step. E nu ta spera quando foi quando ser lançado, dja bu sabe, bu ten TV Cidade e Rádio Cidade ali pa faze divulgação e pa ajudau nes trabadju, pa ajudau ku bu diamanti. Oh, não. Claro que sim. Então aproveita pa agradece disponibilidade e abertura de sempre, bu sta txeka. Muito obrigado pa tudo. Exatamente, sta junto. Eu ta spera que em breve nu também tene es álbum fisicamente também pa pessoas que é fã, que gosta, podia ter esse álbum físico. E nunca N ka pode divulga inda konseitu, ma N sta ta traze un konseitu di albun diferenti di ki akilu a ki dja nu sta kustumadu. I albun ta ben ten sin un verson fiziku. E acho ki charme, charme di álbum ta ba kaba pa ser kel verson físico. Porque, ya, músicas nu ten stadu nu ta pui na, na plataformas, álbum ta ba sta la na plataforma, ma kenha ki realmente ta, ta acompanha e ta aprecia trabadju di Hely Brito ta ba faze kiston di ten um físico na casa porque é algo ki ta ba ser único. Kel-li N ta garanti. Kel-li N ka ta kridita, kel-li N ta garanti. Dja sta kriditadu, dja sta garantidu. Assim foi mais um Conversa na Cidade ali ku rapper Hely Brito.